ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. أما بعد. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, dan muliakan, dane-dane al-muhtaramun, dane-dane para asatid, dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, utawi wabil khusus adinda tiang, Dinda Ustaz Dedi Karyawan, M.Pd. Begitu juga pengurus inti Majelis Ta'lim tercinta dewek pelungguh sami, yaitu Majelis Ta'lim Ratibul Haddad. Tidak lupa dane-dane para jamaah, jamaah laki, jamaah bini, hadirin hadirat, para rawuh, kaum muslimin muslimat, secara khusus bijajari dewek pelungguh sami saq menimba ilmu, saq menuntut ilmu, wabil khusus leq TPQ, bahkan Majelis Ta'lim dewek pelungguh sami Ratibul Haddad. Secara umum kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah. Pertama-tama para jamaah senamian rahimakumullah, nenten araq ucapan kalimat saq paling solah, paling istimewa, paling bagus, paling utama, kecuali araq salaq sekeq ruan macem jenis kalimat. Teparan aran kalimat tahmid sebagai bentuk perwujudan manifestasi rasa syukur dewek pelungguh sami saq sampun teicanin berbagai macam nikmat. Nunasang napi ruan nikmat niki, antara lain araq teparan aran nikmat iman. Araq endah teparan aran nikmat Islam. Menuju araq teparan aran nikmat kesehatan raga-raga dewek pelungguh sami. Sehingga salaq sekeq ruan bukti kemaharahman rahiman, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, pulih mauq tiang pelungguh sami rauh bareng-bareng secara berjamaah menghadiri majelis pengaji. Dari itu, para jamaah senamian yang tercinta, dewek secara pribadi mengajak pelungguh sami mengucapkan kalimat tahmid dengan ucapan kalimat alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam dengan ucapan salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami para jamaah senamian pulih ruan syafaat pertolongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sautawi niki kelak di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Walaupun bulan Sya'ban semangkinan niki, ampun adinah, bertepatan dait bulan merampek, nggih. Niki doang mesin apa? Kemuni mesin mate dila, nggih. Ya, macet, nggih. Bulan Sya'ban niki para jamaah senamian salaq sekeq saq bulan saq paling solah, paling istimewa. Nunasang kemben araq leq dalem salaq sekeq hadis saq berasal leq Sayyidina Usamah bin Zaid, sampun beketuan leq sopoq jelo. Nunasang sai taoqn beketuan? Diri pribadi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq macem jenis pertanyaan Sayyidina Usamah, jamaah, niki ie beruah heran. Sehingga keheranan beliau terhadap baginda ie sampeang, "Ya Rasulullah, ndeq tangu wah gitaq pelungguh puase menu laloq kegirang de salaq sekeq leq bulan Sya'ban. Bahkan malik basen, endah leq sopoq waktu jaq, bih tang serioq, bih tang gitaq pelungguh, kadang ndeq dawah puase ukuran." Ukuran. Sehingga Rasulullah jawab, napi basen, "Dzaka syahru taghfulun nasu anhu fihi." Ingat, Usamah semeton, bulan Sya'ban nu biasan dengan lale, biasan dengan lupa, biasan dengan ketungku. Nunasang telu taun ndeq jamaah binit? Betul. Laguq timaq telale ndeq maksimalang ibadah leq bulan Sya'ban, gara-gara pekarya pegawean, selama pegawean positif gaweq, insyaallah ibadah endah jari. Temerampek, misal maraq niki lueq keluarga, laguq teniatang jari ibadah, pahala endah mauq. Amin ya rabbal. Yang penting syarat, dendeq tegirang perampek batur. Nunasang dina. Merampek gabah jaeng kemben, nggih. Laguq dendeq tegirang perampek, napi siq perampek batur, kadang ragen, araq batur saq ampura dinda, girang besiaq. Walahal leq dalem hadis, "Laisa syadidu bis sur'ah, walakinna syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." No dengah hari-hari, saq gagah. Ndeq teparan dengan kuat, dengan saq kuat bejaguran, kuat main gulat. Laguq secara hakikat dengan saq teparan kuat, dengan saq lamun dalam keadaan sili, dalam keadaan amarah, baun tahen sili. Nah, ampura jemaah bini, mun tegirang sili, mun ndeq tahen kadang nyumpaq nyenaq tedawan deh. Nanu saq bahaya. Nomor dua. Kadang karena sudah lepas kontrol, wah hilang kesadaran kenormalan, akhir kenyikan saq sili, ndeq sadar dewek sami niki sugulang kalimat saq lenge, saq kurang bagus. Na'udzubillahi min dzalik. Silaq. Lauk lain, lauk. Sibuk merampek silaq, laguq dendeq sibuk perampek batur. Nggih? Aran, ya, yen tan tirup, ampura dindah, Ustaz, nggih. Beli puntiq leq Serilangan. Lamun tendeq bekuliq, ndeq temauq mangan. Menolah ukuran. Ketu dawan ndeq niki? Ketu dawan ndeq? Meno ukuran. Beli puntiq leq Serilangan, lamun tendeq bekuliq, ndeq mauq mangan. Nah, nah, nah. Artin memang sesuai dengan doa niki, para jamaah. Doa sapu jagat unin teparan nunasaq, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Salaq nendah panjak Neneq, rajin doang ibadah, laguq ibadah doang gawe, ndeq nuah lumbar tuntut wirid zikir doang kareang kandang. Laguq kewajiban tanggung jawab nojok sebinian, ojok bija jarin, bai baloq ndeq nuah kareang, ndeq nuah gawe. Salaq nendah niki. Adeq seimbang, ibadah tebagus, ikhtiar berusaha tendah ba. Kena sangina, tetun niki. Angkaq mun tirup niki ibarat temunggen nenten tirup. Salaq sekeq paling lengeq panjak Allah, nina mama laki bini saq bedoe sipat pelit cecen kumat bin bakhil. Nah, ida ingetin. Nggih. Karena secara hakikat saq epeang harta benda doe karaq Allah Subhanahu, cuman sipat hanya sebagai titipan. Manik Allah leq dalam hadis kudusi, "Al-aghniya'u wukala'i." Dengan sugih leq bawon dunia ia jari wakil ke manik Allah. "Wal fuqara'u iyali," dengan miskin maraq dewek sami niki, ia keluarga. Dengan sugih jari wakil Allah, secara logika berarti ia bertanggung jawab ojok ita saq miskin. Silaq kaget temu tebagi kepeng jamaah bini itu tawan deh. Melen dah tebagi kepeng. Eh, tiang doang juluan. Lamun tebagi amplop saq kosong melen. Melen kadang mikir tadi nah. Apa sih keisian? Berbeda dah. Nah, memang gorizoh unin teparan. Kecondongan tejari manusia. Apa makna lamun gratis jaq santer culuk temoh. Tetetutan dek dinda. Tegratisan kepeng beras, gabah, maeh. Laguq lamun tendeng sumbangan jaq araq pikiran tesekediq. Tetutan dek. Nah. Kadang ini tepilih, saq beaq, anda kanca saq biru, kanca saq ijo, kanca saq coklat. Jauh bolong kan. Nah, ini tepilih sampai nek kelepas. Laguq biasa niki normal, taran sejak jari manusia ndeq lepas leq kebutuhan jamaah. Al insan mahallul khata'i wan nisyan. Laguq secara tasawuf jamaah ingat, tebaraq isi ulama apa bahasa? Hiya dunya aqallu minal qalili wa asyiquha adallu minaz zalili. Ingat, semeton bahasan ulama, dunia nu kesenangan lebih sekediq daripada apa saq paling kediq. Dait kenikmatan dunia saq siq tegirang ketungkulan niki lebih hina daripada apa saq paling hina. Napi maknan jamaah? Kenan adeq saq paham bahwa irup leq baun dunia niki sipat hanya sementara. Sai wikan doneq meninggal dunia? Tiang jaq tatiq tuan lemaq aru jam 2. Contoh misal, ndeq nara. Karena kembet perkara mate niki sirrum min asrarillah. Salaq sekeq rahasia leq rahasia-rahasian Allah. Nenten araq panjak Neneq wikan ketaon piran teq mate, embe toteq mate, berembe caran temate. Nunasang dah. Tetun. Aku jaq kemate lemaq sujud leq masjid. Idi. Aduh, ande. Ndeq ketaon. Nah, karena sipat mate niki rahasia, nenten teriket siq umur. Kadang bayi doang beaq, nggih, masih leq dalem tian dengan toaq saq nina niniq mate. Nonasa. Dendeq tertipu anak ke saq bajang. Ni dengah, gagah, ya. Ya. Sai pasingan dep dulu. Dharma. Dharma, Masya Allah. Memang mara Raden Angling Dharma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Sila, jangan tertipu anakku yang ganteng, yang gagah. Kembeq, karena bajang niki bukan sebagai syarat mutlak dengan yaq mati. Toaq niki bukan sebagai syarat mutlak dengan ndeq mate. Ndeq tekanggo tertipu endah siq rase keadaan saq sehat mangkin. Karena sakit ndeq sebagai syarat mutlak dengan yaq mate. Yang keiya bahasan Imam Syafi'i. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin. Ternyata lueq dengan sehat, buger, tilah, nyikan ngudut, ngupi, benasiq, bekelor, boyaq TV, bara-baran, meninggal mate mendadak mun bahasa nite. Kebalik, kebalik, wa kam min saqimin asya hinam minad dahri. Lueq dengan lelah sakit, parah penyakit, ternyata ie beloan umur. Tenasang ni dah. Karena perkara mate niki ndeq entao tebadeq-badeq. Yang pun secara akhlak, etika kurang bagus mun dengan Islam girang bejorak-jorak, maraq meni contoh. Be, wah laik semeton. Wah kelalu pita mas menung, kan pacu keras cerita sakit. Masih naram bergaan nyawan kance malaikat. Nah, ndeq kanggo. Bisa jadi dengan saq kena masih naran ndeqman deal. Ndeqman cocok kaji nyawa, nia juluan keseku. Ngenasang dinda. Yang pun ndeq kanggo bejorak leq perkara saq maraq menu contoh. Silaq inaq. Mudah-mudahan barokah lingsir toaq. Dan nggih, amin. Yang mudahan barokah bajang tangga tua nggih. Masih tang bajang laguq wah telang lajang dah dinda. Bedakan bajang dengan lajang. Lamun lajang perawan kenen. Wah selesai aran telu anak. Nggih, mun seninan nang tetep sekeq. Alhamdulillah, alhamdulillah niki. Lamun bajang jaq selamat masih beruati lah jaq tetep bajang. Mudah-mudahan nggih kodeq beleq, mohon maaf bahasa biasa, toaq kanak nggih. Adeq selapuq niki barokah umur dunia akhir. Amin ya rabbal. Silaq tang beketuan jamaah. Leq dalem irup kan tetuntut rajin besedekah. Salaq sekeq amalan saq paling mulia, paling istimewa, wabil khusus leq bulan-bulan tertentu, Rajab saq wah liwat, Sya'ban mangkin, Ramadan apalagi lemaq. Amin. Mudahan saq dait. Amin ya rabbal. Kasratus sadaqati, tepelueq besedekah ojok semeton ja. Tetamaq ojok madrasah, yayasan, TPQ, majelis taklim, wabil khusus niki majelis taklim tercinta dewek sami, santren badeq, masjid badeq, ojok batur saq kurang mampu dan lain sebagainya. Niki bagian dari bentuk sosial dewek sami sebagai panjak neneq. Sebagus manusia salaq sekeq, manusia saq tao atur sosial kance pade batur. Karena kembeq ndeq cukup sosial hubungan kance Allah doang bagus, laguq paling bagus hubungan kance Allah solah, hubungan kance pade manusia endah so. Ni ibadah maq kerajin apa, oke. Sembahyang sunat duha 15 rakaat ukuran. 18 ukuran. 100 kaq tuan. Laguq kecuek nojok batur santer. Mun ndeq kancan nia simparan ndeq haram tekewa. Ni contoh, contoh ndeq nuduh niki. Contoh, demen liwat berpapasan di batur kaq tuan langsung ngengos. Gua kagak level sama lo. Harus geng-geng saq sosialita istilah ya. Ndeq tekanggo jamaah. Hakikat sugih miskin niki ndeq jari masalah jamaah. Saq jari masalah lamun dengan miskin ndeq iniq sabar, ngeluh-ngeluh lonto, lamun dengan sugih pelit cecen kumet ndeq tao bersyukur. Nuji masalah. Angkaq riskin dewek sami, sekediq maupun lueq biasa. Saq jari masalah, mun sekediq, ite jaq jari panjak neneq, ticanin doang, aran sekediq riskin. Sarun dan zalimi siq neneq, contoh engkah. Masalah nu. Lamun lueq riskin, te ndeq tetao bersyukur dait boros. Nu masalah nu. Tedu doang ndeq dina. Harus sepikiran ini. Ya ampun, lamun leq irup te leq baun dunia jamaah, ngiring silaq. Mudah-mudahan bau terapang. Adeq tirup maraq ibarat tepung gen daun lolon kayu atau taletan. Wadah munggen ibunda. Sampun, wikan dekenan munggen. Munggen daun ketujuh. Kembeq ni ampoq tepung gen ni. No kan, memang jamaah bini paling pengalaman kaq tuan. Ndeq inget. Lamun punggen daun, nggih. Tanjurang te jamaah, jamaah bini. Laguq dendeq de punggen aten semaman. Terus punggen sabar nahir terujak. Sekediq-kediq bacuq camuk. Ndeq laeq tie. Masa. Contoh, ha? Telang tie olah semenan zohor neq uleq. Parek magrib nare neq uleq. Pasti wah lemidang. Lalu ngejat-ngejat lun tu begawe. Awas, hati-hati. Dendeq bae jari dengan nina girang bandingan semaman di dengan mama lain. Jelo apa makelan ate dina? Kemis. Oh, pada berarti. Pasar Besuun. Ya, dia. Nggih. Ndeq tekanggo girang kena semaman. Aing mun jari pelajaran jaq kanggo sekali dua. Laguq tejaga julu aten selaki ya. Sida jaq kakak, nggih contoh. Nun gitaq, das menu. Mun tebeng belanja bilang jelo Kemis siq semaman telu beaq. Mun ite sekeq biru. 50 kan. Ndeq tekanggo jamaah bini. Kembeq? Karena rizkin masing-masing dengan mama ya beda-beda. Ndeq empa? Bahkan profesi endah dinda ya beda be. Araq saq girang harian, lumbar merampek, araq saq jari pengusaha, araq jari dagang pentol, sira araq jari pengojek, araq jari tuan, jari ustad. Macem-macem ruang profesi dewek sami, adeq tetao kelolai syukuri manfaatang semaksimal mungkin. Saq jari tuan guru, mohon maaf secara tasawuf, tiang sindir rediq tang endah mangkin. Ndeq kanggo kurang bagus, ndeq napa berdosa. Kurang bagus mun tundang ngaji, mun sekediq jamaah muabot. Nah, nu tujin keimanan, keikhlasan, insya Allah tuan guru ya biasa jalan tuji. Karena prinsip tejari tuan guru saq paling bagus, lamun secara bahasa Arab lueq nu lebih leq dua. Lamun telu hadir jamaah, udak bae. Mulai pengaji, ini jadi cobaan mun maraq tiang, dinda. Tuan guru kadang araq mun kediq jamaah jaq abot ngaji. Harus semangat mun lueq doang. Ndeq teberdosa jaq laguq kurang dari segi etika, akhlak, tujin ruan keikhlasan. Pada di jamaah bini, paling intin lamun berisi isin paun. Dapur, tentu dawan deh. Aman tuah jari jamaah laki gak tuah. Lamun isin paun lengkap, sebie, tentu dande, terasi. Terus apa yang dah? Minyak. Minyak. Memang ampura dah mun minyak. Ya jadi cobaan, nggih. Laguq masih lueq solusi jamaah. Araq saq memang masakan tanpa minyak jarine. Tentu tahu ndeq? Nggih, silaq. Baun silaq. Aiq baru cobaan nggih sida minyak. Alhamdulillah persik dah terus. Silaq. Jari cobaan deh jamaah. Minyak dang daraq berembe kesusah. Tentu tahu ndeq? Daraq dalam artian jarang. Nggih. Jarang tegati mau, bahkan ande ndeq mau dinda ajin dinda taek nggih. Kesempatan mungkin batur saq bisnis dan lain sebagainya. Memang iya perjalanan irup. Dendeq mengeluh-ngeluh lontoq, silaq tesyukuri apa saq wah araq. Ibarat temunggan. Alasan temunggan adeq saq lueq menu hakikat mun besedekah ibu-ibu, jamaah laki. Temunggan dalam artian pindah alih pisah tekeq daun saq teteh atau tekelaq. Kanca lolo, kanca bewin, nggih. Akhir mbareh tiwoq sulin lueqan. Tebesedekah siq kepeng 1.000, 5.000, leq majelis taklim, Ratibul Haddad, insya Allah tegentiq siq suli-suli saq lueq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq tekanggo berprinsip maraq meni. Besedekah kuwi 5.000. Wah, 5 bulan kindang ini tegentiq siq neneq. Walhal basan tadi tuan guru tegelondong, 5.000 tegentiq siq 500 atau 5 ju. Oh, ndeq kanggo sedekah. Meni men kenan din. Jari ndeq gara-gara ndeq besedekah siq kepeng mut tegentiq siq kepeng ya nak. Sida ingetang niki. Kadang araq dengan besedekah siq kepeng, tegentiq siq sehat. Masuk akal niki. Masuk akal. Araq dengan besedekah siq ucap tutur kata, ucap tafsila, tegentiq siq kepeng. No. Ya pesuruh akhlak tesolah. berakhlak saq paling solah jamaah bini araq betian ten. Mun bedoe tian jaq retet-retet. Maksud saq mengandung dang. Araq betian. No, ina. Sida sabar, mun sida betian, jamaah bini, jamaah bini betian. Nggih. Karena mun tebetian, nu siq luar biasa. Kenjelo doang titung pahala puasa. Kenjelo, mun tebetian. Kemalem titung pahala suntuk begadang ibadah. Agat tetawan dek. Saya. Agat. Angkaq mun bau dah rajin-rajin betian jamaah bini. Dah rajin-rajin beti, lagi tawah-tawah tadi tuan beti ini. Sabar. Araq jalan peta pahala saq lain, saq lain. Nu kaget dengan nina betian. Kembeq karena ya ampun tebing menu laluq keistimewaan, nu jauq ruan titipan Allah. Mensare pirem kadang mun betian, wah, ampura umur 7, 8 bulan, ya Allah, nu elah tawan dek dah. Angkaq seninan dang tiang ia tan saq manja lale. Ndeq bau tebilin dinda. Maraq lagun Siti Badriah dinda, aku lagi manja, lagi pingin dimanja. Ya. Nah, lagu Siti Badriah. Santer ndeq bau gati tebilin. Angkaq paling bagus mun jari jamaah laki, dendeq tejari semaman sopoq dengan nina, tao besuruq-suruq lonto. Kupi, telatan sekediq. Kerede ne. Lapah, mai, jelapan. Aro, iya, tok samele madu mangka. Rede-rede, contoh-contoh, engkah, kurang bagus dengan man. Justru lamun ajaran sunnah Rasulullah, mun Sayyidah Aisyah nenten mampu, araq kesibukan neq meriah, siong kupi cara ita, beliau karyang gawe. Kak tiang girang tang tu gelondong ina. Siom kupi mopoq dinda. Mopoq ngecak, nenek kencak seninan tu doang. Lain tanda kecak, araq khusus tau. Ampura tu. Det kanggo ngerak sedikit lagi. Deman waya nari. Tungkem kan ya. Sila. Dateng jamaah dinda. Kebetulan yang dateng ngundang beliau, mung gitaq dang nyika laloq seksi dinda. Deq cara bekelambi, beselewoq maraq dengan gandong terasi. Kembok terasi siq beleq selewoqan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nuna, bas, ndeq tandaq, tang aran nuq nemuri, tang posisi. Mbe tao, dane tong geri bajang te. Tiang kan ini kan, astaga, ampura. Ampura, Gus. Kena nanya nem pelungguh. Sangkaq pelungguh siom kupi. Nah, iya saq heran lalu, nin. Demen tang jamu beliau, leq ruang tamu. Aib, jari nal mukarram, men saq pelungguh lalu siom kupi. Ketele lalu ruan da tejajah, ampura bahasa kasar. Ampura jamaah. Siq gebek tau iya bahasan dengan niki tang becerita. Ketele lalu ruan da tejajah siq tau gebek bahasan ni aja waktu niki. Waktu niki cerita ndeq tiang kena meno lagu tang ceritaang bahasan dengan niki. Tau nina mun biasa ada dengan ni, dengan nina. Apa unin tang jawab? Justru salaq lamun tejari dengan mama, tao terimaq jari lon. Kasian leq seninan. Emben meriap meranyam. Meriri merakun. Mopoq ngecak. Emben no kan, paham ya kan? Lanjutan nggih. Iya kan? Sila. Ekeng alhamdulillah anden normal, ya tok lebih nekeng jamaah bini dinda. Ticanin nian lebih kualitas dibanding ekeng dengan mama. Sila uah madeq polak dengkun jamaah bini. Siq lelah no lasang. Siq lelah selapuq no nurus. Laguq perlun jari dengan mama mana-mana leq sopoq malem. Dindaku tersayang, meno mai tindoq ke juluq leq iwaq. Mun tegoaq pe. No, dah suruq selakian dah bareh. No, saq masih-masih di lahan, ya. Bareh tut. Ya, basan kak tuan dah gelondo. Membau jaq, dah suruq ita gamaq tindoq leq iwaq. Ngok araq ruan, dinda tertonde. Ni ya Allah. Langsung gerak. Nggih, langsung gerak. Mu saling temuri bahkan. Demen belakoq selakian mai juluq dinda. Eh, iya, iya doang. Ya siq mangan saq meno. Engkah. Ayyuma rajul, mun araq dengan mama da'a zaujatahu, empoh seninan leq sopoq malem, melen kembe, titik-titik. Waq paham dah jamaah bini kan? Jamaah laki. Melen main tendang badeq ke. Ngegolang dua olas sekali. Ukuran ikan dah kenan. Leleq tendang tongken jamaah ya. Nu kenan dang istilah. Pak Abat mun ndeq mele nolak dengan nina dengan cara saq ndeq kenaq menurut kabot kelelah ko. Sakit tekeng. Bareng tebaruq jok bangket lalu ngomel nungke, nunduk. Nah, kurang bagus. Kanggon tenolak laguq dengan uni raos tutur kata saq solah. Kakak saq gagah. Kan bareng tojok bangket tone. Ndak maklum juluq mangkin jaya enco kekeng. Insya Allah malam Jumat selanjut tok tekadaq. Pira ronda mele, dah meno. Baru bagus eno. Lamun nolak dengan cara saq ndeq iya, la'anahullah wal malaikatu hatta yusbiha. Telaknat siq Allah kance malaikat sampai kelemaq. No jamaah bini. Laguq menuju waq dengan mama, baruq kan dengan nina ndeq kanggo bandingan semama. Saq mama nendah kurang bagus bandingan seninan kance dengan nina lain. Nong gitaq dinda, seninan dengan, empreh. Mecing bawaq atas. Engkamu ja, mambu-mambu lonto. Misalnya nuni kena seninan, oh ndeq kanggo. Karena kadang dengan nina yang pok ndeq maksimal cantik, ita jari dengan mama jarang ngebenge modal. Tetu dah ndeq? Melen serminang sebini aninges, beliange pupur ne dua. No, kelelek jamaah bini, menang idam ne. Ya, no, no harus meno. Kadang ita aja dengan mama kurang dan tebeng sebinian masing-masing modal. No, adeq tirup maraq ibarat dengan saq munggen. Sida ingat ya jamaah bini, nggih. Tirup maraq ibarat dengan saq munggen. Saq kedua. Sampun tekaryang lowong kan piran? Sampun. Watak lowong nggih, Rinda. Angkin jangan merampek. Araq ndeq keluarga tercinta tangete. Saq lamun sawur bineq, nggih. Ampar. Nun sawur langsung bau nanjak selapuqan dengan cara rapi teratur. Araq ndeq ceket taote. Mun araq tao inaq tiang eq sewa. Bilang taun insyaallah. Laguq nun sawur bineq nanjak rapi selapuqan. Ndeq naraq. Berembe caran telun manual, araq jaq kadu mesin laguq jarang nggih. Pastin tejeput tengan sejep. Mu tenunduk nungke tanjak ke arah piang, terus tesurut muri. Apa maknan jamaah? Leq dalem irup mun temele beruntung, mun temele aget tebati, adeq tesiap lelah dait genem irup leq bawon dun. Ya ono lelah telowong nunduk tetu dawan ndeq. Bahkan ini tengiat. Sakeng seni ndak masalah. Mun tirup leq bawon dunya, adeq tesiap lelah dendeq temolah-molah lon. Ani melen sugih laguq enggak enten tao leq balen ngudut ngupi. Berusaha ndeq nuah. Ngenasang dinda. Maraq ibarat lowong enten tirup. Demen telowong ndeq cukup selesai lowong. Laguq araq istilah ngoma. Ngoma base te ta. Kembeq nampoq tengoma. Angkaq apa alasan te jamaah nampoq tengoma? Meni alasan. Oma nu kan termasuk lueq upaq-upaq kan? Nggih. Sediah talih oma-oma niki jamaah tujuan bareh endah pas tengerabuq salaq sengke. Adeq saq ndeq gizi rabuq lueqan ojok oma-oma. Sehingga ndeq maksimal ojok lowong. Dait adeq bagus lain pertumbuhan akah lowong, ndeq kesandak siq oma. Niki salaq sekeq tujuan tengok. Apa makna leq dalem irup? Oma-oma senun ibarat dose salaq leq irup bawon dun. Apa siq tomai? Kasratul istighfar. Memperbanyak kalimat is. Silaq bareng-bareng beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ulang. Astaghfirullah paling solah panjak Allah, salaq sekeq saq paling kuat inget mate. Saq paling kuat inget dait nenten cukup ingete doang. En siap pangediq te masing-masing ruan sangun teraq leq akhirat. Silaq mangkin napi je sangun tiru? Beras, kepeng atau makanan secara umum. Atau kepeng ban. Eraq jaq ndeq laku, duit ndeq araq nilai lamun leq alam barzakh. Lamun leq dalem araq jari kepeng benang, adeq naraq jari due karaq, tapa unin teparan? Al a'malus shalihah. Amal saleh dewek pelungguh sami. Saq bedoe semame adeq bakti maksimal ojok semame. Saq bedoe senine adeq kasih sayang maksimal ojok senine. Saq bedoe bija jari bai baloq adeq kasih sayang maksimal ojok bai baloq bija jari. Saq bedoe tetangge dendeq resah tetangge gara-gara puniq uniq nie. Tetu taoq ndeq, Dinda? Ni kadang nie siq pineng tetangge, siq nie doang paling rocet. Sekediq-kediq nie doang paling kena. Sekediq-kediq batur doang ye salah. Eh, dah sementiaq coba. Ande ni ketaon. Kembeq nampun inges selalu. Ye lebih kan kecantikan nanti ye. Mesam paling inges. Nuk selaq. Misal contoh. Ngerti? Nah. Pokok nie doang paling kan kena. Oh, ndeq menu lamun irup leq dalem agama Islam. Adeq bersifat tawadhu, merendahkan diri. Angkaq dengan nine ndeq tebalaq, pupur bekincu. No, saq nine ndeq mame bareh cobaan. Maraq baran empreh. Mula saq aran Muhammad Ibrahim payu Siti Ibrahim. Empreh, terus bejilbab. Sai suruq de bekincu kance bejilbab tie, kan ariq tuan de gelendeng. Saq nine. Saq nine bekincu pupur, malah tanjurang. Laguq niat lillahi ta'ala, saq paling cocok nikmati serminang keingesan dengan nine semame. Lamun dengan mame lain, murian, bahkan hati-hati endah. Dendeq sampai jari fitnah. Tegitaq siq dengan munafsu, na'udzubillahi min. Yang pak suruq ghaddul basar, jaga pandangan. Teperbaiki niat, temen de pupur ni jamaah bini, nggih. Bekincu, bertata rias lah, bermake up. Glowing. Ah, glowing, ya. Perbaiki niat, adeq solah, lamun dengan gitaq kesolah, adeq saq tertarik, adeq jari amal ibadah paha, no baruq niat bagus. Laguq dendeq kebalik ni. Sudah ingat, papah lumbar makan jaq kempreh maraq apah, oke. Mun leq balen jaq ndeq niniq beempreh. Adeq pade kempreh teleq balen, adeq pade kempreh tojok peken. Meno baruq hebat anak, ya. Adeq empreh. Demen pede sebiniqan empreh, taoq ndeq, Dinda? Demen gati. Demen gati. Demen tuah selesai ngomah rabuk. Ya, secara tasawuf penuh, ampun araq aran takhalli, tahalli, tajalli. Persiq diq, muti siq diq, adeq saq percaya diri kena. Naraq ceritan dengan neq semen kadu pakaian dakin 2 kintal. Neq baun tetimbang dakin pakaian kan susah, berbeda. Artin, demen tuah ngomah, silaq tesareng-sareng, berusaha, berabuk. Kembeq nadeq solah kualitas lowong. Demen tuah bertobat, dendeq lupaq perbanyak amal ibadah. Kan jaq girang te pirengan bija jari te benyanyi mun leq masjid. Fastabiqul khairat, firman Allah dalam Al-Quran. Nu kena berlomba-lomba dalam kebaik. Ngenasang, kena niki nah, kena. Silan, badeq no jarang tepulih kaq tuan lumbar masjid, terus ande. Jarang, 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 nggih. Jarangan tebadeq. Takui ya bae sila. Cuma, iya kena kan niki. Aku. Laguq ndeq napa harus ojok masjid doang jadi cirin dengan solah. Ndeq napa harus ojok masjid doang. Cirin. Karena sembahyang berjamaah, ampure Dinda, mohon maaf, dendeq dari sini. Adeq saq tetu-tetu terbuka, kenan tang meni. Dendeq nita saq rajin ojok masjid, cela batur saq jarang, meno kenan, dengan tuan. Ya, to salaq terkadang ite girang te remehang batur. Araq masih mentia. Ila Jumat, dan ajak masjid. Ada sekali setahun. Iya kah? Dendeq gati remeh. Karena sembahyang berjamaah niki secara mazhab ite kak tuan Syafi'iyah niki. Jadi sunnah muakkad nu dua pendapat. Araq kene sunnah muakkad saq tetekanang hampir wajib. Araq saq kene fardu kifayah. Lamun araq gawe eleq masjid santren atau leq gedeng masing-masing, berarti gugur kewajiban saq lain. Ya kene fardu kifayah. Eq tebait sunnah baun, eq tebait fardu kifayah baun. Saq jari masalah, apa harus teq berjamaah leq masjid doang yang pun gugur kewajiban fardu kifayah atau sunnah? Leq gedeng doang baun. Baun temauq keutamaan sunnah. Artin mun te ndeqman terbiasa lumbar masjid, telatihan to gedeng to berjamaah kena enggak tuan. Terutama ndeq dah. Apalagi ndeq kadu mazhab Imam Hambali. Murid si Imam Syafi'i, mun beliau Hanabilah, apa bahasa? Sembahyang berjamaah nu hukum fardu ain. Lamun dengan ndeq berjamaah, dua pendapat ne dah leq dalam mazhab Hambali. Araq saq kene, nggih, lamun sembahyang mesaq misal ndeq cara berjamaah, araq saq kene sah sembahyang laguq berdosa beleq. No. Lamun mazhab Imam Hambali, sah sembahyang mun sembahyang mesaqan, laguq berdosa beleq. Araq saq kene ndeq ne sah sembahyang, berdosa beleq nendah. Ande ni ya tekadukan bae gak susah tekak tuan. Terutama ndeq. Syukur saq kadu Syafi'i, Syafi'iyah sunat muakkad. Kadang ite doang saq rajin, ampure saq rajin doang ojok masjid, kadang ampure. Ndeq tecere wah pikirang bahwa ite jiq makmum lueqan kemeleq te doang siq leq imam. Angkaq imam kadang ndeq niniq kenaq siq ite saq jari makmum. Tetu dawan deh. Beloan ayat dia siq denger remo. Kontekan pelit lalo nunin te. No, keleleq Nadinda Ustaz Maliki. Ya memang tetu ni jamaah katuan tetu. Teperbaiki kualitas karena makna solat niki jamaah, solat zahir batin tadi netu taon kan baru sampun beliau bausin. Makna saum lugatan al-imsak, artin puasa secara etimologis, bahasa gaul, nggih. Secara bahasa niki menahan diri. Kadang araq dengan karyang puasa, mohon maaf, kepintar dinda. Oleq subuh, oleq nimsak sampai ngebang magrib, ndeq nuah sekediq-kediq batal puasan secara zahir lah. Ndeq nuah benasi, ndeq nuah bekel, ndeq nuah nginem. Laguq ndeq ntao tahan puasan secara hakikat, ngumpet masih ngirang. Araq saq batalang puasa zahir, araq saq batalang puasa batin. Embe batalang pahala? Termasuk masih girang ngiur peta kesalahan, kekurangan, dan termasuk masih girang hobi nyumpaq nyan tolang-tolang doang tersebut. Sekediq-kediq dia mesti tolang. Kanggon, kanggon. Laguq tolang komat. Tolang komat kamu jaq. Tolang antap kamu. Dendeq sebut tolang selakian doang. Kanca tolang sebini, ikan dekenan dendeq sebut anu memek jari. Wajtanibu qaulaz zur. Membawa dan girang, saq girang nyumpaq kena tolang-tolang semeno. Terubah enak tolang komat, tolang botol. Saya ingetang. Berembe dinda. Kan ndeq berdosa jarin kan? Ndeq dong, ticanin bare rezeki tolang komak lueq siq Allah kan? Jadi mudah-mudahan jadi doa. Tolang komak enggak kamu tolangan antah. Berembe dinda Ustaz. Ya, maraq niki. Jadi puasa niki jamaah puasa zahir batin. Nonton zahir. Mbe ya puasa zahir batin? Saq teparan zahir araq empat rukun. Saq pertama an-niyatu. Ina. Tepasang niat, wa mahallun niyati fil qalbi. Taoq niat secara hakikat leq ate. Laguq mun bau adeq talaffuzi ucapang niat, mbe taoq lailan wa ta'yinu bihi leq dalam kitab Fathul Qorib. Adeq niat seno tepasang leq waktu kemalem tersebut. Angkaq adat istiadat kebiasaan de jamaah. Mun terawih kan tetenaq siq batur saq nyelawat nggih, Dinda? Nyelawat. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahr. Nah, iya kenan ta'yin niki menentukan, memastikan bahwa puasa saq tekariang gawe lemaq arunu teparan aran puasa Ramadan atau Ramadan. Ta'yin unin teparan. Jari laguq inti niat secara ate taoq mun telapasang sunnah hukum bit talaffuz yang kepada di sembahyang. Mun sembahyang teniat usolli fardhu zuhri arba rakaat sunnah hukum. Anjuran. Lamun secara ate iya toq inti niat toq rukun. Saq kedua, apan? Al imsaku anil akli wasyurbi. Tetahan diq benasiq bekelor nginem. Wa in kana nasian laguq. Anden dengan saq benasiq bekelor nginem leq bulan puasa nyikan karyang puasa dalam keadaan lupaq, Kak Tuan. Fala yubtilus saum. Ndeq batal puasa. Mun alasan laguq lupaq endah dinda perlu ntatu re meno. Perlu ntejaga. Ni benasiq mbareh. Nasiq, astagfirullah, puasa laguq tunahian kali dua suap. Malik kan? Hati-hati. Tejelap engkah meno. Dendeq teni araq tunahian, maklum neneq. Maklum, maklum nuntut. Sida inget tadi. Jari mun inget langsung selesai. Ndak usah dilanjutkan. Laguq lamun benasiq bekelor nginem amdan sengaja jaq kediq maupun lueq apalagi batal secara hakikat kenan mangan nginem oleq tetahan nediq teniki adeq tebau tahan penenteng teserminang apa saq kurang solah menurut agama. Kentok, adeq saq pirengan, dendeq sampai pirengan saq kurang solah. Ampura. Biwih, cara ite, tang bahasa halus, nggih. Biwih atau laden, nah, niki elaq lamun bahasa kasar. Adeq entahan nediq tetahan laden tebiwih te ucapang kalimat saq kurang bagus. Nae cokor, adeq tetahan mun bau dendeq sampai lampaq ojok saq kurang bagus. Ime mun bau dendeq sampai tegen saq kurang bagus. Paoq batur dendeq sampai tebau tedoq ten. Upaq-upaq batur dendeq sampai tawis tedoq ten. Tedoq. Sida ingetang adeq bau tahanan. Iya, imsak secara zahir maupun hakikat. Anasang, masuk akal niki jamaah. Mau terakhir, merampek sana, mentah Rabu aja. Karing tengantih. Adeq tesaq apa kenan jamaah mau tehasil. Laguq tesiap belelahan julu. Ibu, belelahan mulai leq lowong, ngomah, ngerabuk kan lelah tedoang, tedoang deq. Bareh hasil araq taq jari sangun. Araq taq jari aget teraq mun temeninggal dunia jamaah bin ya Allah berembe-rembe kakrab tetunah tekeq selakian. Ndaraq ceritan mele milu telebok. Mun temate tedoang deq. Jarang lah. Mungkin araq leq antara sekeq mungkin leq antara sejuta dah. Laguq mun cara ite logika sehat, dah, dinda ustaz, nggih. Ini yang selah kalah selin tejauh. Ini namanya telebok, sanggup demi cinta. Ini ya dia mana penunjang langsung ngerarat kah? Sila. Kemben jamaah, karena ingat, mamun pada manusia en bija jari, en dengan toaq, en sebinian, selakian, dan lain sebagainya, ingat, enggak nengkah tebau secara logika sehat, akal sehat te iring rasa kangen, rasa tunah, lamun tah tebilin, karing tebedoa, senoh kanca roah, berharap jok Allah. Laguq araq ternyata lebih setia, lebih keren, lebih hebat daripada cara saq baru. Ruan saq baru, embe iya? Al-Quranul Karim. Siap niring dewek sami dunia maupun akhirat. Iya jari beda. Angka amal ibadah sembahyang, Tuan ampura. Sembahyang, zakat, puasa, amal soleh, niki paling setia lemaq ya turut leq dalam alam barzah. Ya. Lamun sebinian semaman tejaq belum tentu. Ya, ban itu. Lamun saq empat macem niki secara umum, sembahyang, zakat, puasa, amal ibadah, amal soleh, nggih, wajib niaq turut dewek pelungguh sami karena kesetiaan ojok panjak neneq saq rajin beribadah. Araq memang tetun niki ketua. Araq masih juaq ndeq tetama surga gara-gara ibadah. Karena empoq tetama surga itu kan gara-gara rahmat kasih sayang neneq tetun. Kajan. Araq batur saq beprinsip maraq niki. Arupa yang ndeq ibadah. Lelah tenunduk nungkik sembahyang. Oh, pertama. Bahasa nggih Kak Tuan, adeq saq paham lebih. Sembahyang niki dua macem, jamaah. Araq teparan aran sembahyang syariat, araq teparan aran sembahyang daim. Sembahyang syariat niki teparan aran torik ya. Sembahyang jalan. Nggih. Saq kedua sembahyang daim. Sembahyang daim niki beda di sembahyang torik, sembahyang syariat. Lamun sembahyang torik, asah entampan tuduq juluq. Lamun sembahyang daim. Lamun sembahyang torik atau syariat, ndeq araq parane sah lamun tendeq uduq juluq. Artin syarat mutlak ampoqne sah tuduq. Mbe ie sembahyang torik, sembahyang syariat? Saq teparan sembahyang torik atau syariat niki saq aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Segala macem pekarya pegawean ucapan puni-uni leq dalem sembahyang ni aten tendah saq tebukaq siq Allahu Akbar, tetutup siq salam. Sembahyang syariat ni teparan atau sembahyang torik. Nah, mbe ie sembahyang daim? Sembahyang daim dalil, "Alladzina hum an salatihim daimun." Dengan sembahyang. Sembahyang niki terus menerus, ndeq nuah putus. Ngawis sembahyang. Gerek pirem sembahyang. Ye aran daim. Terus, ndeq nuah putus. Selama ndeq berniat gawe solah, sembahyang daim menin teparan. Tampan harus wuduq laguq kanggo ndeq tepilih mangkin jari pertanyaan. Aku jaq sembahyang syariat bae kegawe. Abot ke bedaim-daim atau sembahyang daim bae kegawe. Abot ke nunduk nungkik. Ndeq kanggo hukum pilih salaq sekeq. Harus sedua ndeq karya. Yang pun jatin tejari manusia tu tao. Roh jasad temenyatu. Sembahyang daim tu tao, sembahyang syariat tu tao. Yang pun tutuh teparan aran manusia. Kadang lueq nampura dendeq dah tersinggung, bisa jadi tiang enak. Lueq dengan rajin ibadah dinda, nggih, laguq ndeq man tao kerisa atin. Berarti sembahyang daim tu bermasalah. Nah. Kadang kebalik kemalik, kebalik kemalik. Lueq dengan kerajin kelahang batur sejadah menek sembahyang ni, ndeq cara sembahyang. Susah doang enak nu. Sudah ndeq. Membatun jok balen dawek. Niki tok jeding, mendaudu. Niki sejadah, sida sangka ndeq sembahyang. Neneq sembah ite, ndeq neneq, ndeq ite sembah neneq. Ya, pang sembahyang te neneq jamaah Allah. Ndeq butuh kedua. Cuman jalan buktiang dait adeq saq mauq periak leq Allah. Tetun tendeq tama sorga gara-gara ibadah. Siq tama sorga kasih sayang periak neneq. Laguq ie ampoq temauq periak neneq kance kasih sayang syarat mutlak harus ibadah. Harus ibadah. Ndeq macem-macem dah. Yang pun ndeq tekanggo tinggalang syariat. Nabi Muhammad doang menuluk maksum beliau. Sampai empak lampak cokor beliau siq beribadah gawe karyang syariat. Maraq ite nunasang dah. Ndeq teman bani jamin ndeq te maksum-maksum. Nunasang. Mahallul khata'i wan nisyan, silaq. Inti ni, Bu, ayahanda kak tuan. Muntah tesuruq tegawe bae. Dendeq lueq laloq penyangkitan. Aman wah hirup. Tekarya terus dendeq tegirang salahang batur beda sekediq. Atuan ni contoh misal sembahyang terawih araq saq 8 rakaat, 11 kance witri. Araq saq 20, 23 kance witri. Araq saq 40, 43 kance witri. Saq nyocok tetegur tenasehat saq ndeq terawih. Sekali setahun ada berbeda datang. Mana-mana gamaq dua rakaat. Saq 10, saq 11 kance witrin kena. Saq 20, 23 kanca witrin, kena. Saq 40 misal, 43 kanca witrin, kena. Laguq munah te kuang mayung keluarga tercinta. Biasa kariang 23 kanca witrin, dendeq cobaan esaq 11. Nah, tebalaq secara etika. Dendeq tegirang campur mazhab sembarangan, maraq es campur. Ada tuan deq? Dendeq tu. Aku jaq maraq basan tuan guru tu gelondong ariq tuan. Saq baluq mbe jelapan atau 11. Mun tenaq maq, misal te kebiasaan 23 misal. Mun tenaq jamaah kariang saq 11, hati-hati bareh ie jari iuran makmum. Ya, ya, mbe jaran mau dalil dia. Ngerti dah? Lah ie tejagaq niki. Pada ditaraq perkara saq ndeq encara berpengaruh leq keabsahan sembahyang, laguq karena jarang tekadu teterapang kaq tuan. Mun bau dendeq gawe, timaq njasah tetep sembahyang, dait kanggo hukum. Karena araq kaedah kena an-nadiru la hukmalah. Saq jarang dendeq bae cobaan ibarat biur batur. Contoh, araq batur ni jari imam, ampura dinda ustaz. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa basan makmum biasa? Amin. Berayat sunnah imam, Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Wah, dah dengah imam maraq niki. Araq. Menuluk kesingkat. Araq. Yasin. Ndeq tuah. Yasin, Allahu Akbar. Kena ndeq berpengaruh leq sah sembahyang atau ndeq. Laguq siq saq jarang ndeq cobaan. Bareh ini saq aran makmum paling lueq kemele. Ngomentar idiq kecece nempak ustaz. Maka nji imam benun doang mun tutu. Terus doang deh. Kecuali permaklum mange julu. Bau nunu. Andeq ne imam. Ampura jamaah kan mele nda singkat. Benun nenun bae sekali. Mau langsung ruku. Apa? Laguq side inget julu. Konteksnya lagi. Bau ndeq ndemen tutuq Fatihah imam mun sebut nun, mu tutuq Fatihah makmum endah. Angkat hati-hati lamun kira-kira jelap entan karyang. Ampura kaq tuan tarawih, nggih, ndeq mampu maraq Rasulullah dinda. Nggih. Asal kata memang tarawih niki kaq tuan roha yaruhu rohatan wa tarwihatan. Sembahyang, Ibu, saq tekaryang dengan cara adeng-adeng. Slow-slow. Sambil istirahat. Angkaq Nabi laeq Rasulullah. Lamun selesai karyang empat rakaat kanca sahabat, istirahat julu. Mentelah julu. Ngopi. Ngopi, candah esa. Istirahat, slow. Mun ite kan ndeq temele. Araq jelap bae, sentutuq. Kembe, ada jelap pirem, kan? Nggih. Oke, memang ndeq tebau maraq niki. Laguq mana-mana ntang tunas jamaah sila. Timaq njaq jelap entan karyang, adeq bagus rukun. Adeq bagus tiang wah kejadian sekali dinda. Ni, mele nda ceritaang jamaah. Mele nda ceritaang. Adeq saq semangat. Tundang tang pengajian nuzul leq bulan puasa. Siq dane ustad, dendeq tang sebut, nggih. Mun pengendeng penunas mun bau kaq tuan guru te toq da terawih. Jari imam kanca jamaah. Insyaallah dinda, singkat cerita mun tang siap. Dinda, apa biasa ji ayat nate? Kanggo nde beketuan, nah, desa. Belum pira rakaat biasa nde karya. 23 kanca witrin, terus apa jari ayat? Biasa lah. Atau saq lainan ndeq balik ayat kan? Laguq waktu niki, ndeq man balik ayat. Masih arun dah ngaji, tangga. Meni benten sirah Al-Baqarah tekadu dinda. Langsung nekejut. Dende Al-Baqarah. Mun Al-Baqarah jaq palang makmum dah. Lelah lalo. Nane doang tang ngetes. Bareh ini dah kadang pidean leke Al-Baqarah si Al-Hasnu. Laguq aleger ustaz. Demen tang cobaan leq ayat, rakaat pertama kaq tuan. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Langsung ruku. Allahu Akbar. Demen selesai terawih witri, langsung matur dateng ustaz setiaq. Mun bau lemaq mun dah ngaji malik tuang kuliah, dah kadu Al-Baqarah. Jelapan tutuq siaq lagu betakasut. Artin, ndeq kembe-kembe jamaah, kadang itaq asumsin tekaq Tuhan, Al-Baqarah nu paran ke sejuz siq tebace. Terutama ndeq dah. Angkaq tepalang mun ndeq biase jaq. Laguq mun alhamdulillah mun dewek jaq. Wah, biase niki leq Mesir. Lamun pelungguh sami jaq, ndeq bau coba leq pelungguh sami dah niki. Pelungguh dah niki ndeq bau. Karena belum imam saq paling solah jamaah ni, side inget din dah. Ndeq ni imam saq solah bacaan doang, laguq saq memenuhi salaq sekeq kriteria teparan aran saq tao ngerai mun base laeq. Ngerai base laeq nggih. Tao ngerai ye makmum. Lamun makmum lingsir doang, ndeq bae ngaser entan teberaya. Nu bareh ndeq ketaon paling ndeq makmum deh. Iya kan? Berembe adeq tengerai atau tepermaklumang julu. Ampure sanak. Tebeloan sekediq tahan dah kira-kira. Mantep. Imam saq tao ngerai. Mun cara ite, cara lah, lamun bahasa Arab jaq ilmu ra'i dinda. Adeq saq tao ruan situasi kondisi dait ruan karakteristik dengan saq bih tepimpin. Para jamaah senamian rahimakumullah, ampure, agung sinampure. Mungkin to engkah dewek yang ngiring, nggih. Ampure dinda. Sampun beliau niki rauh ke rumah, ke London. Minta jadwal maraq mangkin, Kak Tuan. Cuman berhubung ampure niki, ndeq ndasar tengeq becerite saq lainan kecuali tahaddus bin nikmah, di tadeq pelungguh maklum. Jari dewek niki jelo anu, Kak Tuan, jelo Ahad, Senin, Selasa, bedoe tentang jadwal leq Pancor dia. Jari ngajahang oleq jam 9 sampai kurang lebih jam 1. Nyampuq tang permaklumang dinda. Insyaallah tang sayang dinda, tang ngendeng izin, nunas izin. Piran ndeq temauq, Ahad saq bejulu, alhamdulillah mauq teberait mangkin. Nunasang, agat teniki tang nggih. Mu iya jalan berjamaah saling mempererat emosional. Mudah-mudahan nggih kewajiban tite saq leq wadah organisasi ni pesen dewek nggih. Niki araq saq NU, Kak Tuan nggih. Araq saq NW, araq malik NWD, NWDI, macem-macem organisasi. Ormas, organisasi masyarakat niki silaq tebersatu selapuq. Bersatu untuk napi jamaah, dendeq tegirang fanatik saq berlebih, araq saq telikat lebih bagus prioritas sekalan depan. Mbe iya menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Mangkin lueq fitnah tadi. Mbe fitnah? Araq batur sembarangan nunas ngendeng mele tehapus ayat Quran. Araq bahkan unin, mun mele, mun nie jari menteri agama, en balaq dengan Islam gaweq haji. Angkaq, mun bau dendeq tebae viral. Ketaon dalam viral hari. Ruan ya. Viral leq perkara saq negatif. Silaq dawek sareng-sareng dewek sami viral leq perkara saq positif, saq kena kenam positif, saq arah positif. Dendeq teviral kontroversi, apalagi masalah unsur SARA saq merendahkan, menyalahkan, nggih, tesedaq agama deng, apalagi Islam teniki beleq gati coban nin. Nggih. Mudah-mudahan dengan pelungguh sami kuat dasar, dijajarin kuat dasar, agama Islam dewek sami niki tetep terjaga, terpelihara. Wabil khusus tugas masing-masing yang terbentuk, yang masuk di masing-masing wadah organisasi, silaq terjaga keutuhan NKRI dan jadikanlah dengan berorganisasi, mun tiang NWDI, nang jamaah nggih. Ada yang NU di sini banyak mungkin, silaq. Tejariang niki organisasi selapuq saq tame, nggih, leq masing-masing, adeq semakin bagus nilai Islam, ukhuwah, persatuan, watoniyah, negeri berbangsa, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah persatuan Islam agama dewek pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya, kenapa ya? Fatihah selanjutnya para jamaah senamian ngelungsur. Mudah-mudahan barokah hasil temerampek nggih. Gabah beras niki araq jari sangun tirup kat lah untuk semakin memaksimalkan ibadah sebagai bukti adeq mauq periak leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq dalam keadaan sungkan sakit, mudah-mudahan tecanin jelap sehat. Saq dalam keadaan lueq gati masalah tinaq, apa nggih, Bapak Ketua, adeq tecanin solusi siq Allah Subhanahu, jalan keluar. Saq mungkin dalam keadaan lueq hutang piutang. Araq berutang tin. Nggih, ndeq tegenem laloq laguq berutang lonto nggih. Menu saq paling bagus, genem teberutang, adeq semangat genem nyaur endah. Karena araq leq doa pusaka saq NW nggih, saq Nahdlatul Wathon atau NWDI nggih, waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Apa makna? Ya Allah, kaji nunas gamaq, adeq kaji mauq bayah hutang sendeqman dateng malaikat maut lalo utus. Artin sendeqman meninggal dunia. Silaq teberutang terpaksa aja. Laguq dendeq berutang doang mun ndeq mele nyaur. Bahaya. Nah, mudah-mudahan saq lueq utang piutang, kediq maupun lueq, adeq tecanin siq Allah rezeki min haitsu la yahtasib. Leq jalan saq ndeq tuah badeq-badeq, sangka-sangka, adeq mauq saur utang araq jari sangun tendah. Al-Fatihah. Ya, kenapa? Fatihah selanjutnya ampura jamaah ndeq tang mauq sebut aran pasengan keluarga masing-masing nggih, saq sampun meninggal dunia nggih. Mudah-mudahan bahagia leq dalam kubur, terima ruh beliau, terima amal soleh, tetampunang segala macam dosa salah, baik saq tesengaja maupun ndeq nggih, dait kubur beliau tejariang taman kebun sorga. Wabil khusus untuk adinda tiang dane ustaz, jadi karyawan nggih, MPD, mudah-mudahan tecanin sehat wal afiat, tetap pulih beliau membimbing pelungguh sami dan semua dane-dane tuan guru nggih, tanpa terkecuali dane-dane ustaz, adeq saq pulih doang urat ilmu, beliau semua mauq tejariang jari sangu dasar menjalani irup leq bawon dun, adeq sukses leq akhirat endah. Al-Fatihah. Doa langsung. Untuk lebih barokahnya acara pengajian mingguan nggih. Nggih. Mingguan niki jamaah, ngelungsur keikhlasan pelungguh sami menutupnya dengan doa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kirami ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا مباركا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى، واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا دعاؤنا يا الله كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Tampi asih mohon maaf atas segala macam sisip lempir dari tutur kata ucap tapsila. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.